Vakavinavinaka na vakarorogo tiko mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nuku tiko kina na vakarorogo tiko mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa sereki na tamata ka kilakasamataki ni a Labati Holland Sito. E vesu ena Vakarauwai ena macawa sa oti na tamata oqo ka vakabauti ni a Labati Holland Sito na ivakalesui cake ni Lease Trading. A solia tale na mataveilewai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa me ratou vesuka na tamata oqo me va tale na siga ena vuku ni kisi oqo. Sa cava nikua na nona vesuki tiko na tamata oya. Labati o Sito ena rua na macawa sa oti ena loma ni valenivolavola mai Laucala Beach e Nasinu. Vakaraitaka o turaga ni ovisa Henry Brown ni se tomani tiko ga ena gauna oqo na nodratou veivaqaqai na ovisa. Sa solia na Public Service Commission e 1 na milioni na dola kei na Ministry ni Lavo ena noda vanua ena vuku ni tubu ka rawa mai ena kena redetaki tiko na vale ni matanitu. Oqo me baleta na kena tauri mai eso na ilavo me vakavinakataki kina e 2,500 na vale vaka oqo ena veiyasai Viti. Vakaraitaka o Pramesh Chand na vakailesilesi e cake ni PSC ni ratou taukena tale ga eso na veivale vaka oqo e Suva ka vinakati me ciqoma na matanitu eso na ilavo vinaka ni kena redetaki. Vakarautaka na PSC na kena vakarautaki na veivale ni matanitu vei ira na cakacaka vakamatanitu. Dolava na iliuliu ni noda matanitu o Voreqe Bainimarama na nodra vale ni vakacegu na dau volivolitaki ena makete e Sigatoka, ka kena isau vakailavo e 400,000 na dola. Era na vakayagataka na vale oqo na marama ka ra dau mai volivolitaki, ia era dau moce tu ga ena bati ni gaunisala se footpath. Na vale oqo e toka e cake ena makete, ka toka e loma e 30 na idavodavo, valenikuro, dua na vanua ni savasava, vale lailai kei na vale ni sili. Sa navuci tiko me tara e dua na vale ni volivolitaki lailai kei na vanua ni vuli me vukei ira kina na dau volivolitaki ena nodra volitaka na nodra ivoli. E kauwaitaka tiko vakalevu na tabacakacaka ni ovisa na kena toso cake tiko ga na itukutuku me baleti ira na lewe ni vanua era yali tawa macala tu. Vakadeitaka o turaga ni ovisa Henry Brown na iliuliu ni tabana ni veivaqaqai ena tabacakacaka ni ovisa ni ratou sa ciqoma tu ga ena veisiga na ripote vaka oqo, ka qai kunei e muri ni ra dau tiko ga vei ira na wekadra se nodra itokani. Vakadeitaka o Ana Naisoro na gusu ni vosa ni tabacakacaka ni ovisa ni dodonu me da kila tiko ga na veika e baleti ira na wekada kei na nodra veitosoyaki. Mai cava e keri na vakalekaleka vaka oqo. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.